Babunyi tabu larangan, banyak tabu nan banyak, tabu Jumat nan manyudahi. Oi dunsanak, andai tolan, kini kito rehat sejenak, manonton komedi Pau TV. HP rumahnyo ko, ka manonton ko mah, ka manonton. Eh, manonton ndak punyo HP. Pinjam HP tetangga dulu. Bendera ma bendera? Bendera? Iyo. Oh iyo, nak dah, tu urang lah masang. Bendera cabiak dah, bali nan baru dah, nak ado bendera dah. Taun patang, taun kini. Jadi nak bawa simpan tu lah, tak lakang lah, lah, apo ah. Lah mau kecek ko bendera merah putih ko disimpan elok-elok, rancak-rancak. Sabab barek perjuangan urang dulu mah. Kau ka sumbarang latakan deh. Di lakang dah, rumah bantuak itu dah, moncik godang-godang, lah nyo gigik dek moncik. Latak nan elok gigik dek moncik eh. Kalau lagi kapo baru, Eh, banyak ne perintah, manga nak udah sa manyimpan, manga lah ambo dah suruah nyimpan. Eh, ambo salah se dak lah. Oh, ilang, oh, cabiak bendera, salah jo ambo. Indak ado nasi, salah jo ambo. Kau bini ambo tio kau mujur nyimpan sia lah. Janlah bini tu disalah-salahan. Kau bini salah taruih, cubolah bini ko dipuji. Ndeh, yo rancak apo kau yo. Itulah ketek dek a dah. Eh, banyak bana karajo ambo dek kau mamapah-mapah bini kai. Tu, ba. Assalamualaikum. Salam. Salam. Alah. Lambek bana danga suaro mah. Eh. Ande. Sek, sek, sek. Ah, assalamualaikum, Mak Bintang. Ah. Ambo dari nagari siko ko pemuda ko, ah, wakili ya. Neh. Eh, ka mamintak sumbangan 17 Agustus mah. Ah. Iyo lah, awak ka barogen juo beko ah. Jo anak-anak ko ke ah, nan pemuda ka pemudi awak ko ah. Mamperingati 17. Si sia nan lah manyumbang, si sia nan lah manyumbang tu caliak lah. Iko caliak lah. Ah, itu lo ka dicaliak lo. Ah. Apo ko ya, ko ambo manyumbang ah. Alah. Ah. Ko dicatat beko. Eh. Piti 50.000 diagiah-agiahan se model tu. Ambo kecekan tadi mah, di lakang kosong, pariuak kosong, gulo kosong, sagalo kosong. Ambo tanyo pagi tadi, ma ado piti dah? Cari lu. Iko untuak iko ado piti, 50.000. Iko untuak baorgen, untuak baorgen. Apo tadi? Baorgen, ba-DJ, batriping-triping. Lai mah ka maadoan acara juo. Manga ndak anak-anak awak udah latakan di situ. Kok lomba busana muslim, kok tari, kok randai. Emang urang ma udah? Urang barat mungkin, urang buih pirang-pirang ko ah. Dari DJ, tuju tu mancaliak urang tatalanjang tu. Ha, tantu yo namuah maagiah piti. Eh, madok jo. Urang triping, triping. Di atas tangan. Namuah maagiah piti mancaliak urang tu tu. Pikian dek uda baduduo ko ah. Dulu urang marebut kemerdekaan ko, nenek-nenek moyang awak, pejuang-pejuang bangsa, titiak darah terakhirnyo, titiak darah terakhirnyo bajuang. Kini diapoan tu peringati ba-DJ-DJ? Apo salah peringati tu nan lain-lain lai? Nan jaleh piti ko ndak ka ambo sumbangan doh. Mau ka ba-DJ, mau ka barogen, mau, ndak bisa. Dek, dek, dek kami. Iko piti, iko piti dari ambo tadi ko. Nan ambo sumbangan untuak acara orgen ko. Dek ka pikir lo harago diri ambo, dek. Memang iko harago diri uda, piti ko harago diri uda. Masalah tadi ambo tanyo, ah, piti lai bareh dah. Dah piti dah. Kiro untuak barogen dah piti dah. Dak ado carito nah. Ambo ndak narimo piti ko untuak sumbangan. Piti ko ambo untuak mambali bareh, mambali samba, mambali minyak, mambali lado. Ha, ni nampak dek ketua tu ah. Dek gara-gara ketua datang minta sumbangan, ambo bacakak laki bini. Abih tu juo, masalah 17 Agus ko, indak barogen-rogen, indak bagoyang-goyang, indak ba-DJ doh. Tampilkanlah kemampuan anak nagari awak, kok tari, kok randai, kok sagalonyo. Wan, ha, yo. Jan sadoe nah kecek oniang ko, nangan. Inyo mangaracau-ngaracau takah iko, ha. Inyo samo lambai si pita bae, ha. Kaniak lah, kani lah, bareh lah, iko sagalo macam lah. Inyo ndak tantu di hiburan doh. Neh, kalau pasal neh maja den tu neh, ah. Iko nan acara orgen ko ndak bisa indak doh neh. Ari lah tabuek, pitih ko lah nyo agiah. Jo laki one ko ah. Kalau neh mintak lo, dia tu panjang lidah one namo eh. Agiah lah pitih tu lah neh, ah. Den ka pai lah neh, ah. Apo ti ketua? Ha. Pitih ko ka ambo agiah ka ketua liak? Iya. Ketua bajalan sorang. Urang kalau jadi panitia tu bajalan mintak sumbangan tu baduo. Jadi ndak ado suuzon urang doh. Ni iko se lah, nan pitih ko tetap ndak ka ambo agiahan. Pitih ko, kok ka nan lain lo, ndak ka sampai ka sumbernyo doh. Yakin ambo ko. Indak ado caritonyo. Pokok pitih ko untuak samba dek ambo. Kama, Wo? Ah, ondeh, pas bana urang rami bakumpua di siko ko, ah. Ha, ado lo tukang dendang wak sakali. Ondeh. Apo kaba tu? Ka mancari Mbak Tin rencana. Oi, tadi urang mamintak apo tu, ah? Ado maadokan acara orgen, ba-DJ-DJ. Kok bitu, banyak, banyak, Tek. Awak buek lo saluang, bah. Itu dek mancari bana tukang saluang ko, ko. Nah, tukang dendang. Ah. Neh, tesan lah saluang dangdut dak ciek ni. Iyo, ambo basaluang ndak pandai doh, ha. Ah, tu. Tapi kalau badendang, barasa ado bareh tu, ah, itu se. Oi, banda kai. Hei, hei. Samak lah tumbuah. Ah, iya. Tingga. Indak paguno. Sumbu lungga pasak lah rapuah, baitu nasib si kincir tu. Sumbu lungga pasak lah rapuah, baitu nasib si kincir tuo. Oi. Lampak bana lurah ndak babatu, tampak bana ijuak indak basaga. Sia Uda, denai lah tau. Usahlah Uda, balanteh angan bana. Lamak makannyo Da Kanduang ka Pantai Suluah. Kapalo ikan digulai lamak rasonyo. Oi, bara bana Da Kanduang iman ka taguah. Oi, dek mamandang Da Kanduang ka rusak juo. Oi, bara bana Da Kanduang iman ka taguah. Mancaliak tampan Da Kanduang ka rusak juo. Kalau takah iko, Wo, ndak ado urang nonton orgen, Wo, pasti ka saluang. Ah, mantap lah nyo. Malang nasibnyo jadi rang padendang. Painyo sanjo, pulangnyo parak siang. Ado pulo nan sayang, ado pulo nan berang. Pulangnyo parak siang, buruak pandangan urang. Jo iko bana nasib, si Tini tukang dendang. Iduik indak ubahnyo, iyo bacando musang. Lai den cubo iduik bacando urang, jankan sanang, sansaro yo nan datang. Kok suaro rancak lai banyak urang basorak. Kok suaro lah kurang, urang lah banyak berang. Baa Sukri. Lah den kecekan ka Sukri. Jan dipalapeh Wan Bule tu mancari sumbangan sorang. Kini sampai kini alun baliak lai dah. Dapek pitih dinyo, nyo bajalan sorang. Sia ka sasi, eh? Sukri ndak amanat doh, Yan. Baa cito e ko? Tah iyolah. Awak ka maadoan acara 17. Lah, iko apak ko lah manyumbang ko. Ndak jadi awak baacara ko, berang urang sakampuang. Kalau pitihnyo kumpuan Wan Bule tu ndak basobok, tangguang jawab dek Sukri. Indak caliak-caliak den tangguang jawab ganti pitih urang tu. Lai jaleh Wan Bule, wak tau baa parangainyo, pitih urang, pitih inyo dipalapeh se nyo sorang. Ndak amanah Sukri ko doh. Bapikialah saketek, utak lai ado, baa Dian tu. Iyo. Harus kareh, wak. Indak namo ka negatif sakali. Wan tu rancak urang di sasi tu mah. Oh, rancak urang di sasi tu. Lai jaleh dek Sukri, iko karajo masarakat lah. Kalau bajalan sorang-sorang mancari pitih, curiga urang. Baa dek Pak Maliki tu. Ndak dicaliak dulu, baa aponyo kan. Ah, baanyo. Laporannyo beko. Nah, yakin den ndak ka salasai doh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah. Adeh, ko lai Pak Ketua siko. Salam lah, Cik Dua. Ah, batua mah tu, ah. Ko amanah ko lah di jalanan tadi mah. Bapai dituruik warga awak ko, ah. Tapi sabanyak ko warga awak, ah. Yo bini Malintang ko nyo. Lah nyo agiah pitih nyo ambiak lo rabuik lo liak. So, den ndak den tanyo itu tu doh. Ha, alai. Nan den tanyo, saharian Wan bajalan, lah bara dapek pitih? Lah dapek kini 3 juta 500. Ma pitih tu? Pitih tu kan acara awak lamo. Bara pitih tu? 3 juta 500. 3 juta 500, ma pitih tu? Iyo tu lah abih tadi, beko dek ka depan, tapi acara awak lamo lai. Tapi pitih tu kini ko ma? Lah abih, lah abih, lah abih. Kawan supir. Lah abih. Bawa. Ha, kua, Bapak? Ha. Pitih tu masih ado dia. Iya, iya. Jadi, ba pitih ko dak ko, bo kecek ka urang kampuang, wah, ka pemuda, preman, gai. Apak niang sudah Pak Sukri, beko bagi duo se ko lai. Alah. Mari. Nampak dek bandaro. Ha, kaluik utak den. Kaluik. Kaluik baa? Aden ketua 17 Agus di kampuang. Tu? Den suruah wan bule ko mintak sumbangan. Ha. Sabanyak nan dapek, sabanyak nyo ambiak e. Oh. Palipek tu mah. Ha. Palipek tu. Ah, parangai namo e tu. Tamuai tampan lah parangai. Eh, samo den, gai. Kalau tukang galeh, disuruah manggaleh, banyak masuk ka dalam pado kalua. Oh, iyo. Samo dah bandaro. Iyo, samo nak ubah tu lo. Assalamualaikum. Salam. Eh, Malintang. Ah, siko tampan, Bang. Endeh. Ah, bandaro ke, Mak? Iyo. Ah, cito, Bang. Eh, tadi udah sabuik lai. Kama ko lah Malintang. Tu nah sabuik tampan tadi. Malintang tanyo-tanyo we lai. Yo. Ado surang emosi ko, ah. Emosi. Tanyo lo. Emosi, emosi lah tampan. Iyo. Ha. Kalau tubuah kawan ko elok juo lo mulai tu, beko ko samo-samo berang, berang lo lah. Ha, berang lah. Tampan, tampan dia pada berang. Ambo, yo, ambo sangah lo ngah. Bayo ko mah. Malintang kalau berang awak lunak lai. Ah, iyo deh, deh. Iyo. Ndak, ndak, ini emosi tu. Ini, ini. Yo. Undur, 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 undur. Dari ma Malintang? Yo. Ambo tadi dari rumah. Ha. Kebetulan tadi yo ado masalah saketek di rumah. Ah, ini saketek, saketek, yo. Masalah saketek ko, wan bule tibo mintak sumbangan ka ambo. Ah. Ambo agiah. Ah. 50. Yo. Cara tripping ciek mah, joget-joget. Yo rabuik pitih ko dek bini ambo liak. Gatot lah ambo liak. Ambo kan beko dia lah, bukan beko, beko tambah liak kawan ni, Mak. Yo. Jadi Malintang tambah? Yo. Jadi tambah. Jadi lah tambah, mungkin lah jadi ambo cuma Malintang bumi, Mak. Iyo. Tambah bumi. Lai jaleh dek Malintang. Lah den imbau wan bule tu tadi. Yo. Dikeceknyo 3 juta pitih tu takumpua. Den tanyo ma pitih 3 juta tu. Abih. Ah, bali makanan, yo, bali rokok, balanjo iko, sagalo. Ma pitih tu. Ndak ado lai doh, bisuak den ganti, ceknyo. Yo. Itu mako setuju den jo bini Malintang, ancak den agiahan pitih ka nyo. Kancang piling bini Malintang tu, ko urang maliang pitih diagiahan. Ai Allah, ya. Sakali ko den setuju jo bini Malintang, kalau indak, kalau indak ambo apo tadi, ya. Ah, ribuik jo bini ambo dah. Iyo, iyo. Tapi, ya, dek ambo saban, tu lah lain nuruik inyo. Iyo. Rupo rancak yo prinsip bini ambo. Iyo. Rancak. Alah. Tutuik wan bule tu. Iyo. Mintak pitih tu liak. Inyo rencana den ganti jadi panitia. Nah, takah nyo jadi panitia tu. Takah tu lah. Bia bandaro lah. Kalau untuk tahu. Bandaro panitia. Bandaro sumbarang sajo, Mak. Kalau bukan bule jo bandaro, mano patai, mano jariang tu nyo. Amanah. Samo se jariang kaduo tu.